Ini ya penampakan penyeberangan di stasiun Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Noira di channel ya. Kali ini saya mau naik kereta ya, dari Bandung ke Lamongan ya. Nah, ini ikuti perjalanan saya. Ya, malam. Pengecekan surat-surat. Keretanya belum siap, Pak. Iya. Aja di dalam, Pak. Oke. Nanti itu berapa itu? Jalur berapa? Jalur 5 ya. Makasih Mas ya. Oke. Oke. Saya berada di stasiun Bandung. Nah, ini ya. Untuk nyebrang kita naik eskalator. Eskalator dulu. Ini ya penampakan penyeberangan di stasiun Bandung ini ya, jembatan baru. Tujuan stasiun Cirebon, Manggarai, Cirebon, Rajaya, Harbour, stasiun Cicadas. Sebenarnya sedang menuju kereta Bandung Raya. Tujuan stasiun Cirende, Cilegon, Cilegon, stasiun Kodama. Bersama dengan persiapan dan jalur ini. Arina. Pre-3. Premium 3 1-20. D.
Premium 3. Kelas premium. Sampai Babat. Alhamdulillah sampai Babat. Alhamdulillah nyampe stasiun Babat. Ini ya penampakan stasiun Babat ini ya.